Mae bron ni'n chwaraeo rygbi, o'n i arfer wneud ymarfer corff bron iawn bob un dydd yr wythnos. Oedd rhywun fyna gyda fi i weithio fi beth i wneud a hefyd pryd i wneud e. Ond ers fi ymddeol, mae hwnna i gyd wedi mynd mas trwy'r ffines. Felly mae angen help rhywun i gael tymbach o ddisgybleth nôl mewn i'r ymarfer. Iawn, croeso. Fi wedi bod yn neud personal training yn ysbyty 5 neu 6 blynedd nawr. A dechreuais i lan Webford Wales yn mis Ionawr wedyn. O'n i'n gweld felly oedd pobl lot mwy busy dyddiau hyn. Ffili felly dod i'r gampfa neu rhi busy cadw appointments gyda personal trainers. Neu felly ddim yn licio mynd i'r gampfa, felly wedyn bod nhw mas tu fas neu rhywbeth fel la. So o'n i'n meddwl wneud personal training a wneud y trwy app neu ar-lein, ti'n fawr. O, gret. Wel, fi'n un o'r bobl fysi na. Good. Ti'n mynd i roi sesiwn i fi na? Ie. Ti'n barod? Reit, a'i newid y gloi. Y rhys na'r rhan pwysica mas y ffordd, y cynesu, beth ni'n mynd i wneud nesa? Barod i fynd ar, ni'n mynd i ddechrau off gyda'r gorsaf gynta nawr, sydd Farmers Walks. Tymor bach o rest, a ni'n mynd ymlaen i'r station nesaf wedyn, prowler push. Cool, great. Be fyddech chi'n cynnig i rhywun sy'n gytre falle heb yr adnoddau yma? Mae'n siŵr gwmynt o bethau yn y tŷ chi'n gallu defnyddio. Chi'n gallu gwneud press-ups, chi'n gallu gwneud planks i weithio'r core muscles, chi'n gallu gwneud squats, lunges am y coesau. Unwaith maen nhw'n cysylltu gyda fi trwy WebFit, maen nhw'n gallu llanw mewn cwestiynau bach byr sy'n rhoi gwybod i fi yn gwmws le maen nhw'n wellt yn nhw ymarfer, pwy cyfleusterau sy'n gyda nhw, os oes gyda nhw peth y gwbl, a beth yw nod neu beth yw y gôl maen nhw eisiau cyrraedd, a fi allu wneud, wneud sessions nhw wedyn gyda'r gwybodaeth yna. Meddwl y lan nes i haf dweitha, meddwl yn byth i ffordd allai gyrraedd pobl, fe ni'n gweud eisiau ymarfer corff yn felly ddim yn gwybod beth i wneud neu ffordd i mi'n ymbyty fe. A sio mor busnes yn mynd? Wel, mae'n mynd yn gwyd. Mae lot o ddiddordeb i gael. A yn wedig nawr am diwedd y gian a'r Rhagfyr a Ionawr, bydd y ddiddordeb yn dod mewn yn drwm, fi'n credu. Reit ten, beth sy'n nesaf? Mlaen i'r problem nesaf nawr. Reit ten. Mae'n targedu pawb i bod yn onest. Pobl sy'n eisiau dysgu ffordd i codi pwysau neu dysgu ffordd i fod yn ffit, colli pwysau, dod i pwysau arno. Ond mae'n enwedig yn targedu pobl sy'n eisiau ymarfer yn y parc lleol neu eisiau ymarfer yn y tŷ neu eisiau mynd i'r gampfa fel a gwybod yn gwmws beth i wneud. Cool. Reit, mae'r oriawr yna'n gweithio ni bod angen wneud rhagor. Byddwn ni nesaf? Reit, den, ni'n mynd i'r rhaffau nesaf nawr. Lovely. Mae'n cwmpasu'r corff i gyd? Ydy, mae'n gweithio popeth, ydy. Dyma fath o beth i ti'n neud hefyd? Ie, fi'n neud o'n bob dydd. Rhai arno. Os oes y gariad mlaen fel hyn, mae'n edrych fel ti? I ni. Gobeithio ni. Wel, beth yw dy gyllunia di ar gyfer y dyfodol gyda WebFit? Fi'n gobeithio cael cynnigau i pobl dros Gymru i gyd. Tymad, Billixen yw cael pobl Cymru i cymryd y mantes o beth sy'n gyda nhw ar y step yn drws yn y parc lleol neu gampfa lleol. Mae hwn rhywbeth yn eitha angerddol, yn eitha passionate ymdyn. Ydy, mae fe'n, ydy. Wastad wedi bod, ddarbo fi'n grwt, tymod. Right, pull-ups nesaf nawr ar y rings, oce? Okay? So, dim cheto, fi'n mwyn y brychen straight, a nôl lan, gen i'r rings. Oh, well, Rhys, diolch yn fawr ti am y sesiwn. Dim problem. Anodd iawn. Na gweithio, beth yn union mae pobl yn cael am i harian nhw? Gyda'r Webfit Wales ar-lein, maen nhw'n cael contact gyda'r personal trainer 24 awr y dydd trwy e-bos neu trwy'r messaging service ar yr app. Maen nhw'n cael tyfaint o sessions maen nhw eisiau, maen nhw'n cael y nutrition packs a maen nhw'n cael llawn support o fi hefyd. Fi'n dilyn o dechrau'r diwedd a ni'n gweld ffordd maen nhw'n datblygu. Gret. Wel, fi wedi joio'r sesiwn. Diolch yn fawr wyt ti. Na iawn. Am heddi, Rhys, a phob lwc i ti gyda'r cwmni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.